Türk ve İslam alemi bir olursa bu cihan hepimize yeter. Roma'nın son kalesi düşene dek Allah'ın aslanları durmayacaktır. Pontus'a sefer açmayı düşünülmüş. Sıra 2. Roma'da. Seni görmeyi bilecek. Pusat suydan hafif gelecek. Sultan-ı Azam, sahip kıran, Ebu'l-Feth, Sultan Mehmet Han Hazretleri. Casus kızınız Prenses Julia Majesteleri. İbrahim Bey'in Pontus ile kuracağı akrabalığa engel olacak mıyız? Devletin ikbali sizden de, sizin sevdanızdan da mühimdir. Sultanım, şehzademiz yok. Biz de kalkıp düşmanlarıyla sımlık ederiz. Yeniçeri sefere hazır mı? Bakmak yetmez yaranlar. Son Roma ise Kızıl Küre. İşte er, işte meydan. Pontus. İcap edeni yaparız. Yani Vatikan. Hünkârım.